Et oleme sattunud siis Pandivere kõrgustikule ja tänane päev on selles suhtes väga uhke, et aasta tagasi toimus meil viimane kuivkäimlate tehnoloogia ja komposteerimise päev, aga tänasel päeval me räägime jätkuvalt kuivkäimlate tehnoloogiast ja loomulikult sinna juurde siis ka veest. Tänase päeva pidi avama meil Einar Valbaum, kes on hetkel siis notari juures, kiired asjatoimetamised ja mis teha. Kõigepealt, et miks on meil kuivkäimlate teema, sest me kõik hoolime veest ja Pandivere veetorn on siis väga oluline veetekke koht ja loomulikult täna me räägime ka sellest, et mis saab siis, kui elektrit üldse ei ole, meil on vaja hakkama saada ja inimene peab toime tulema. Aga me oleme nii harjunud kuivkäimlatega mitte hakkama saama, sellepärast, et me kardame neid. Ja täna on meil tulnud siis Arja ja Peep äkki sa aitad mind teise nimega nüüd? Antero, jaa. Nemad tulid Soomest, nemad on arhitektid. Ja me võime teha kohe aplausi neile, nad kohe ka esinevad. Tervetuloa. Ja Soomes on niivõrd eesrindlik riik, et nemad ei häbene ütelda, et meie majas on kuivkäimla. Meil Eestis seda häbenetakse ja kui me siin 2019 teada saime, et Eestimaa kuivkäimla kultuur on peaaegu 100 aastat vana, siis tegelikult see on ära unustatud vana asi ja me oleme vanas asjades kinni. Nii kõvasti kinni, et mõni ametiasutus nimetab kuivkäimlat siiamaani WC-deks, mida tähendab hoopis midagi muud. Aga tänase päeva pani meil kokku, päevakava pani kokku ei keegi muud kui Peep Dobreluts. Ja täna me kuulutame välja ka sõnause võistluse. Sellest kuulete nüüd ka üsna varsti, aga annan sõna Peebule. Nii, tere tulemast, kes on kohalolijad, tere tulemast need, kes on võtnud nüüd veebiülekannest vaadata, mis meil täna siin toimub. Et kuna VIP-avaja hetkel on mujal, siis selle võrra on meil natuke rohkem aega küll, aga kõigepealt nendele kohalolijatele tähtsad teadaanded, et juhul kui on siin ruumis mingisugunegi ebanormaalne olukord, siis väljapääs on sealt rohelise tähistusega uksest ja väikeste pingutustega põhimõtteliselt saame selle uksega lahti võtta, et te teate, kus on evakuatsioon. Teiseks on tähtis suund, kus on tualetid, et sealt samamoodi see uks, mida enne viitasin, sealt minnes on paremalt kätt ka vesitualett ja seda saab siis kasutada siis, kui selleks vajadust on. Need on nüüd siis sellised ohutusteabed ja enne veel, kui siin peale Arja ja Antero tuleb meile loodetavasti üle Zoomi esinema ka Raini Kiugas. Nii et temale on nüüd planeeritud aeg umbes poole tunni pärast, aga enne seda on põhjust rääkida sellest, mis on vahepeal meil siis Eestis juhtunud. Nimelt eelmise aasta seminari või siis konverentsi järel tekkis suur suvi ja ühel vahval ettevõtmisel, nimelt nüüd tehakse Eestis ju arvamusfestivale ja eelarvamusfestivale ja Viljandi eelarvamusfestivalil oli juttu ka roheteemadest ja sattusin me koos ühele lainele ühe majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi inimesega, kes oli vägagi meie mõtetega ühel meelel. Reet Reismaa ta nimi, tänaseks on ta nüüd juba läinud pensionile ja enam MKM-is ei tööta, kuid ta tegi ettepaneku, et me võiksime Euroopa Liidu Läänemere strateegia
rahastuse abil minna delegatsiooniga sügisel Soome keemlaühingu 20. sünnipäevaseminarile Tamperes, mis sai olema üsna selline mitmepäevaline reis. 4 päeva, et me ei olnud mitte ainult Tamperes, vaid ka igasugu muid huvitavaid objekte vaatamas. Ja selle reisi tulemusena tekkis aruandeseminar või aruande kohtumine, siis MKM-is taheti teada saada, et mis te siis seal ka tegite, mis te ka nägite. Et siis Tallinnas superministeeriumis toimus, kuidas ilusate sõnadega öeldes, toitainete ringmajanduse ümarlaud. Toitained, teate küll, tulevad põllu pealt toiduna teile laua peale, pärast need toitained lähevad kuskil edasi ja need keimlad, mis vett ei kuluta, need on need siis sellised, kust kaudu see toitainet läbi kompostimise jõuavad kiiremini põllu peale. Linnas vesitualetis läheb ta ühtsesse reoveesüsteemi ja sealt ta seguneb kõige muuga. Pärast püütakse küll kinni, saab sellest ette muuda, aga on rikastatud ka kõige muuga, mis linn siis kaasa pakub. Nii et kõik selle asja ilusa nime panemine oli väga lihtne, et oligi siis toitained ja ringiliselt liiguvad ja ongi toitained ringmajandus. Ehk siis kuidas saab leivast leib. Ja peale seda on nüüd mõnes mõttes olnud nagu väike vaikus. Tundub, et ministeeriumite poole peal see väga suurt kasvu pole olnud, kuid meil on olnud väga mitmeid artikleid, et on kirjutanud Mihkel Kunnus on kirjutanud Postimehes, Priit Kaleparts on kirjutanud Eesti Looduses artikli ja neid teemasid on tulnud meid vasakult ja paremalt, nii et meid on näiteks talvel mõnes mõttes õnnistas meie vaadet ja meie suhtumist, et me peaksime olema ikkagi autonoomsed ja ise toimivad, mitte väga elektrist sõltuvad. Sellele tuli nagu abiks väike lumetorm Birgit, mis võttis poolel Saaremaal pikaks ajaks elektri ja kui ei olnud elektrit, siis ei olnud ka vett ja kui ei olnud vett, siis ei olnud vetsu. Ja see pani inimesi mõtlema, et kuidas olla toimiv ka siis, kui elektrivarustus katkeb. Teine õnnetus, mis on pannud inimesi mõtlema, on teatavasti maikuu algul tabanud Kuressaare siis puhta vee ja solgivee lühis, kui inimesed said väga palju omale SR coli bakteri nakkust ja paljud olid haiglas. Ja ka see, et ka kõige ilusamal ajal maikuus võib juhtuda sellises väikses linnast nagu Kuressaare selline väike minikatastroof. Et ka see annab mõtet, et kust see vesi tuleb ja kuhu ta läheb ja kuidas seda vett siis hoida nii, et ikkagi oleks olemas ja kestaks. Nii et selline on siis olnud selle aasta kokkuvõte. Eks pärastpoole, kui need pause veel tuleb, siis ma tutvustan neid vaheetappe veel, mis on meil ilmnenud. Ja eks ma räägin ka ette nendele kõnelejatele, aga kuna ütleme niimoodi, et oluline teave on ära räägitud, avasõnad on just ka öeldud, Hakkas minna ka edasi järgmise siis tänase verstaposti juurde. Nimelt see on see, et veidike ennatlikult oleme ajast ees, aga kuulutame välja sõnause või sõnavõistluse. Sõnavõistlus või sõnaus, nii nagu uute sõnade otsimine, mõtles või pakkus välja juba aastal 2010 meie president Toomas Hendrik Ilves, et kuidas ühele või teisele oma algselt siis võib-olla natukene häirivale sõnale, mis võib olla kas laenatud või kuskilt võõrkeelest tulnud või tulemas, et kuidas neile leida omamaine vaste
või analoog, millega oleks lihtsam siis üht või teist asja selgitada. Ja ongi siis tulnud meile siis infrastruktuuri asemel tulnud taristu ja sellised muud toredad asjad on siis meile siis ellu kutsutud läbi selliste sõnavõistluste. Aga üks sõna, mis on samamoodi selline võib-olla natuke liiga pikk, et teda kuhugi hakata igale poole kirjutama. Natuke naljaga, natuke soomlastel, et soomlastel on selline koomiku, kellel on üks skets, ütleb, et soome keel on selline ja õppida seal sellist, mis on see raudadie asema ja pikad asjad. Ehk siis, mis see soomlaste tärkepi sana on? No niin. Ehk siis midagi lühikest. Et kas see on siis vets, kui natuke nagu vesitualeti moodi, ei passi väga hästi, kas see on kemps või mõni muu sõna, aga igatahes see kuiv käimla on sama nagu raudade asemel, selline pikk sõna, et selle asemele leida mõni, kas sõna, sõnade paar, akronüüm, mingid tähed. Miks tähed? Sellepärast, et kui te lähete kuhugi laudteevele matkale ja meie RMK suudab panna selliseid silte välja, et seal kuskil on WC, 2 siis V ja C. See tegelikult on ju water closet ingliskeelse tõlge, mis ka ju ei sobi päris otseselt võttes. Ja igasugu ingliskeelseid variante veel, igas DC-d ja TT-d ja kõike, mida me saaksime laenata teistest keeltest, inglise keelest või kus tahes, aga meie oma enda keel, eesti keel. Siis ongi nüüd ja täna Facebookist läheb ta lahti 15 minuti pärast, siis selline sõnaus, et otsida lahendust siis, nagu ütlesin, sõnaühend, akronüüm või ka piktogramm, sest et kui nüüd vaadata seda, mida soomlased korda saatnud, nemad on rahvale kinnistanud ikka selle südamekuju. Need on need tualetid, mis nüüd Soomes on 2, Helsingis on 2 sellist arhitektuurselt kena komplekti ja see süda on see, mis on ka meil olnud. Kuigi jah, meil on ka mõned puuvennad ütlevad selle peale, et südat enam ei taheta, et nüüd tahetakse kas siis lõigata, mida tänapäeval saab, arvjuhitava pingiga saab välja saagida ukseaugule pissiva poisi kuju või mis tahes muu tegelase siis kujutise, et sellega siis ilmestada seda asutust, kui ta näiteks on uue käimla. Aga et kuiv käimla, jah, oleks lühike ja lööv, mitte nii pikk nagu minu jutt, et selline sõnavuse väljakuulutamine siis nüüd ja praegust lähebki lahti ja ma pihta hakkavad, siis ka panen välja siia sellised vastavad mustrikoodid. Praegust juba on siin mustrikood nendele, kes on tulnud nüüd ütleme, et siin on ka registreerimisleht, kus on vaja allkirjad anda teil, et me siis saame sellele videoülekande toetusele ka siis kinnituse, sest et teda toetab meil Põhjamaade ministrite nõukogu Eesti esindus, aitäh, aga registreerimislehele tuleb anda allkiri ja need, kes ei ole varem ennast kirja pannud, siis nende puhul on siis palve, et kas vaatate, kui te saate mustrikoodist pihta, siis ka oma registreerimiskeskkonnas enda nimi ja kontaktid sinna samasse veel tagantjärgi sisse laadida, sellepärast on see mustrikood siin seina peale pandud. Aga kohe varsti tuleb siis sinna kõrvale teine mustrikood, siin on nüüd kirjas kui kirjapanek ja teine mustrikood hakkab olema sildiga sõnaus, et saate võtta oma nutitelefoniga siis selle pildi, mustrikoodi, minna kohe registreerimisse ülesse ideepaneku keskkonda või ka teha seda ka hiljem kodus kaalutletult pikka aega või teha kas või 3 või 5 korda. Vahet pole, piiritletud ei ole, kui palju te neid variante pakute,
nii et püüame siis saada selle ühise talguna siis neid sõnu või sõna või mis iganes see siis lõpuks on, mis siis lõpuks meil arvatavasti moodustab mõne žürii või midagi muud sellist, mis muidugi veel on oluline, et seoses selle sõnavuse sõna praegust küll kasutab Riigikantselei kaudu muuseum Vabamu, aga Vabamu ütles, et eile oli sellest juttu, pole probleemi, sõnade otsimine ei ole mingisugune patenteeritud tegevus, võite vabalt otsida, sest et Eestis hakatakse otsima juba selle aasta sügisel roheteemalisi sõnu. Neid sõnu, mis võib-olla on meil kuskilt imbunud pigem ingliskeelsena või on jälle pikad ja lohisevad, et siis sügisel on tulemas suur üle-eestiline sõna otsimine roheteemadel, aga me oleme juba ees. Nii et siis selline eelinfo. Ja võib-olla õnnestub meil, ja siis tehniliselt on veel selline lugu, et kui me nüüd järgmisena proovime saada ühendust siis läbi Zoomi Raini Kiukasega ja tema ettekande me paneme siis siit slaidhaaval käima, tema siis läbi interneti on siis meiega ühenduses. Loodetavasti kõik õnnestub tehniliselt, selleks võib-olla natuke küll aega, aga tema ettekande ja ka järgmise ettekande puhul, kui tulevad siis Arja ja Andero, et siis nende ettekanded saavad olema suht sellise väikeste juppide kaupa tõlgitud eesti keelde ja selleks on meil Mati, kes siis aitab tõlkida siis soome keelest eesti keelde. Ja miks on see nii? Selgitan ka kõigile nii kohalolijatele kui ka siis veebis olijatele, et meie suhtlus võiks olla võimalikult otse, et me ei hakka mitte tegema ingliskeelseid ettekandeid ja neid siis omakorda tõlkima veel eesti keelde, vaid et kui meil on väliskülaline, siis võtame selle keele, mis on ja küll me sellega eesti keelt tõlgitud saab, nii et jätame need vaheetapilt vahelt välja, seepärast on see nii lahendatud. Nii et jah, kuna see hommikune sissejuhatus, kus pidi tulema vipp-persoon ja kõik muud asjad on nüüd andnud meile rohkem aega, siis nüüd järgmisena vaatamegi, kas me saame juba enam-vähem nüüd ka Rainiga kuidagi pidi ühendust. Et siis Rainik jõuas kas kuskilt otsast teda paistab ka. Ahah. Aga need slaidid, kes neid slaide liigutab nüüd? Nii. Kuidas suureks saab? Ahah, siin. Aga selle juhtme ka külge panema, eks ju? Raini, kas sa meid kuuled? Raini kuuleb küll. Väga hea. Meie kuuleme sind ka. Hea. Vaatame nüüd need. Me saame kohe õige hetkine õige tiedekone. Rainist nii palju ette eesti keeles ütlen, et Raini on olnud pikka aega Soome keemlaühingu sekretär, mis meie mõistes on nagu ühingu esimees, esinaine, seisnud selle eest väga pikka aega ja teinud erinevaid ettevõtmisi ning tema tegemised on
andnud väga palju jõudu ja siis innustust teistelegi. Et eks ta siis ka näitab, mis ta siis täna näidata on. Jah, aga mina vahetan siis siit. Okei. Nii, nüüd on see ensimmäine kuva meil. Võid alusta nüüd, Raini. Pilt on hangunud, ei, ikka on. Et Raini, sa võid nüüd alustada oma esitelu. Terveisiä Roomasta kaikille. Istun tällä hetkellä luostarin kellarissa. Tämä oli ainut paikka, josta sain yhteyden teihin. Mutta hyvä juttu, kun se näin kävi. Täällä on ollut kova ukkonen viime yönä ja on tulossa nytkin, että jos katkeaa, niin tässä syy. Käännetäänkö tämä saman tien vai? Joo, mä nyt vähän käännänkin niin, että tulkaan. Raini on Roomas parasjagu ühe kloostri keldris, kus ta sai siis lõpuks Eestiga ühenduse ja eelmisel ööl siis, nagu ta ütles, on Roomas olnud suur äikesöö. Ja olihan täällä sitten tänään toinenkin suuri tapahtuma tämän meidän päivän ohella. Täällä Peruskoonin hautajaiset osuimme maanantaina päivälle tuonne keskustaan, kun koko keskusta suljettiin. Ja se oli mahtava näky, kun tämä hyvästi jätte tapahtui tuolla suurkirkon edessä. Mitkä hautajaiset ne siellä oli? Peruskooni, Silvio Peruskooni. No ja, nii et Silvio Berlusconi matused olid siis Roomas, nii et see oli suur nähtavus seal, kuidas tänavad olid suletud ja oli siis matuserongkeid. Mutta tässä päivän Rooman kuulumiset mennään asiaan. Ja asumme asia juurde. Joo. Mä otan tän. Mä en tiedä, miten se parhaiten näkyy. Laittakoon sieltä joku nyt sitten sen slaidit vai miten tää tapahtuu? Niin. Joo, kaikki näkyy hyvin. Kaikki näkyy nyt? Joo. Selvä. Eli ihmisen suurin ongelma ilmeisesti tässä elämisessä on se, että me omilla jätöksillämme pilaamme tämän ympäristön. Joo, nii et inimese suurim probleem üleüldse on see, et inimene omaenda jäätmetega ja väljaheidetega rikub oma keskkonna ära. Joo. Ja siihen on ainut vastaus, että ne saadaan kiertoon mukaan. Eli otetaan osaksi ravinnekiertoa. Eli maasta olet tullut ja maaksi pitää sinun jälleen tulemaan. No ja siin ongi see põhiline, mis juba piiblis on öeldud, et maast oled sa tulnud, maaks pead sa jälle saama, et kõik, mis inimesest järgi jääb, peaks olema jälle taaskasutatav toidu tootmisel. Tämä niin pitkälle kuin me tiedetään, on kirjoitettua historiaa, löytyy täältä Roomasta. Tosin en ole päässyt käymään täällä paikassa. Roomast peale on juba teada inimeste nii-öelda käimlakultuurist.
Aga Raini ei ole veel sinna kohta jõudnud, kus selline muuseum või koht on. Joo. Eli silloin tämä käymälässä käyminen ei ollut hävettävä asia, vaan se oli asia, joka oli normaali ihmisen olotila. Syötiin ja sitten ulostettiin. Nii et Mikään ei ihan jah, siin on nüüd pilt näha, et omal ajal oli käimla kultuur, oli suhtlemiskultuur, nii et tehti seal nii-öelda mitmik asjal käimist ja se oli suhtlemiskoht. Joo. Ja jossakin ajan saatossa uskonto on tehnyt meille tästä häpeällisen asian. Nii et ristiusk on muutnud käimlas käimise inimese jaoks selliseks varjatud ja häbitunnet tekittäväksi nähtuseks. Ja myöskin suhtautuminen ihmisen omiin jätteisiin muuttui sen myötä. Ja samamoodi inimese enda suhtumine omaenda väljaheidetesse muutus koos sellesama ristiusu levikuga. Tässä roomalaisessa käymälässä tähän huuhdeltiin vedellä tästä etuosan kaukalosta ja käytettiin hyväksi tätä jätettä siitä. Rooma ajal siis see sama ava, mis on näha seal nii-öelda potiaugu ees, seda kasutati siis lihtsalt sealt siis veega siis puhastati ja uhutti ennast puhtaks. Joo. Ja pissaa kerättiin astioihin eri paikoista ja sitä pissaa käytettiin pesuaineena. Ja Rooma ajal siis kust koguti kokku anomatesse ja kust kasutati pesuaineena. Joo. Ja en osaa sanoa missä kohtaa tästä on sitten luovuttu, mutta se oli kuitenkin vuosisatojen ajan tämä tapa käytössä. Raini, anteeksi, että keskeytän. Muuten Kärlän verkatehtaalla lampaan villat kaikki pestiin kusella ja kärläläisten ja talonpoikien velvollisuus oli kerätä kusta ja vietä sen verkatehtaalle. No niin. Eli silloin ymmärrettiin, että sillä ihmisen ulosteella voi olla joku tarkoituskin, eikä sitä pidä heittää hukkaan. Nii et inimese väljaheidetel on tähendus olemas, et seda ei pea lihtsalt laskma niisama jäätmena kaotsi minna. Joo. Ja toinen asia oli nämä pyyhkimisvälineet. Se oli sellainen kepin päässä suti, joka sekin sitten puhdistettiin tällä virtsalla. Jaa, nii et ja üldse väljaheidete puhul oli puhastusvahendiks selline kepi otsas olev nuustik, mis omakorda kusega puhastati. Joo, ja se on ollut paljon pitemmän aikaa käytössä kuin vessapaperi. Ja kasutati seda inimese ajalugu arvestades hulga pikemat aega, kui on olnud kasutuses WC-paber. Nyt mennään sitten pitkä askel eteenpäin, tullaan 1800-luvulle. Nii, ja alates 19. sajandist siis nüüd on pikk samm edasi astutud. Ja silloin on tullut maanviljelys ja maanviljelyksestä havaittiin, että ne kasvit kasvaa paremmin, kun ne saa ravinteita. Ja ravinteet otettiin sitten enimmäkseen kuitenkin eläinten ulosteesta, mutta myös ihmisten jätteitä käytettiin. Ja 19. sajandil oldi siis maaviljeluse puhul aru saadud, et nii loomade kui inimeste väljaheited kõlbavad maaviljeluses väetiseks kasutada ja seda oli küll tehtud enamasti loomade väljaheidetega, aga
saadi aru, et ka inimeste väljaheited sobivad selleks. Ja tässä kuvassa on todellakin aito Suomessa käytetty kärry, jolla on kerätty Tampereen kaupungista käymäläjätteitä. Nii, ja siin on nüüd siis nii-öelda Tampere sibivanker, kus on Tampere linna elanike väljaheited, kuhu on kogutud ja seda on siis hiljem taaskasutatud. Tuotu hevosella pellolle. Ja nii, et hobused seda käru vedasid ja viidi otse põllule. No nyt mennään sitten tänne 90-luvulle. Sitten alkoi tulla näitä käymälöitä tänne ainakin Suomeen. Siis 1890 tarkoitat? Ei kun 1990. Jaa, nyt seda näytät niitä kompostoivia. Joo. Siis nii, et kuivkäimlad ehk kompostkäimlad jõudsid siis Soomes levima hakata 1990-ndatel. Joo. Ja tässä kuvassa nyt on niin kuin tavallaan kaksi erilaista mallia. Toisessa virtsa erotellaan ja toisessa kerätään kertyvä neste sen kompostin jälkeen talteen. Eli siellä käymälän takana on keruuastiat. Nii, et siin on kaks erinevat kuivkäimlat praegu. Vasakpoolsel on näha siis, kuidas on siis kuseeraldusega kanistrisse ja teise puhul siis, mis on õues, seal on siis kempsu taga on siis oma kogumismahuti, mida kasutatakse siis hiljem ära maaviljeluses. Joo. Ja tässä näissä rakenteissa on niin kuin huomioitu ilmastointi. Ja ventilatsioon on siin ülitähtis nende kummagi kempsutyybi puhul. Ja se on niin kuin ensimmäinen asia, jotta käymälästä tulee hajuton ja miellyttävä. Ja käimla õhustamine ongi esimene asi üleüldse, et kuivkäimla oleks haisuvaba. Joo. Mennään eteenpäin. Ja tätä äskeistä mallia voidaan niin kuin sitten sovitella jo suurempiinkin kohteisiin. Suomessa on aika paljon esimerkiksi siirtolapuutarhoja ja leirintäalueita. Nii, et suurematele aladele, kus on laagripaigad või siis aedlinnadessegi kõlbab siis neil eelpool piltidel olevaid käimleid kasutada. Joo. Ja need on siis vahetatavad siis kogumisanumatega. Joo, eli vaihdetaan astia, täysinäinen astia jätetään kompostoitumaan, laitetaan tyhjä astia paikalle. Nii, et täitunud peldiku mahuti siis jäetakse järelkompostuma ja pannakse asemele siis jälle tyhji anum. Ja sinne maahan ei silloin valu mitään. Ja nii, et maasse ei ole seal midagi imbumas ega ära vajumas sealt anumast. Need on kinnised anumad, kus siis käimlajäätmed siis lihtsalt edasi kompostuvad. Joo. Ja tätä käytetään nyt esimerkiksi Tampereella siirtolapuutarhoissa, niin siirtolapuutarhojen kukkamailla ja viherrakentamisessa. Nii, et need pildid on siin praegu siis Tampere aedlinnadest tehtud. Joo. Ja kaikki jäte käytetään, mitään ei mene hukkaa. Nii, et kõik nendes Soome Tampere aedlinnades olevate peldikute siis sisu ja jäätmed, need kasutatakse siis maaviljeluses ja aiamaadel ära. Se on pieni, mutta hyvä alku
tälle ravinnekierrolle. ja see on siis hea ja olgugi, et väikesemahuline, aga hea algus toitainete ringlusele. En löytänyt parempaakaan kuvaa, millä yrittäisin kertoa, että on tärkeää, että näitä on isompia ratkaisuja, kun lähdetään miettimään, niin siellä on mahdollisimman vähän kuljetusta. Tai jos kuljetusta on, niin se koko kompleksi kulkee. Mm-hmm. Eli että jos on vaikka jäteveden puhdistamolla, meillähän on nyt jäteveden puhdistamolla niin, että sitä ei käsitellä siellä loppuun asti, vaan sitä viedään jonnekin. Niin sieltä pitäisi tulla niin kuin pillereitä ulos, jotta ikään kuin se olisi kompakti kokonaisuus. Ja siihen meidän pitäisi pyrkiä kaikissa näissä ratkaisuissa. Ja no, oluline on see, et ka suuremas mõõtkavas nii-öelda, et oleks võimalikult vähem transporti ja sellega ka on vähem saastet ja muidugi see nende järeltöötlemine, et kuidas neid jäätmeid järeltöödelda. Ja tässä on oikeastaan unohtunut tämmöinen asia, että typen talteenotossa on tärkeää, että sitä ei niin kuin monteen kertaan käsitellä ja siirretä, koska typpi menee taivaalle helposti. Ja oluline on see, et saadakse lämmastik talletatud ja et ei oleks transportimise ajal, ei oleks vaja pitka transporti, sest lämmastik haihtub atmosfääri üsna kergesti. No, sitten mennään niin kuin ensimmäiseen tällaiseen ratkaisuun, jossa yritettiin hakea äskeisen kuvan mukaista kompaktia rakennetta ja lähteä siitä viemään tätä asiaa eteenpäin. Se oli Tampereella Hiedanrannassa, mutta Hiedanrantaan tuli uudet päälliköt ja tämä kehitysvaihe on jäänyt, mutta päästiin kuitenkin kokeilemaan. Nii, siin on nüüd pilt, mida me ka sügisel nägime Tamperes, seal siis Tampere Hiedarannas on siis katsetatud sellist kompaktset kuivkäimlasüsteemi, kus koguti käimlajäätmed kõik kokku ja seal oli ka nende järeltöötlus samas koha peal. Joo, eli se käsiteltiin loppuun asti ja vielä se sitten pilleröitiinkin se käymäläjäte. Pilleröitin. Mitä se oli? Pilleröitiin tai pelletöitiin. Nii, et selles samas keskel olevas konteineris toimus siis käimlajäätmete õhustamine, järeltöötlemine, lõpptöötlemine ja isegi lõpus siis tehti ka sellest samast kompostunud massist tehti isegi pelleteid. Suuri ongelma syntyi siitä, että sitä ei uskallettu käyttää siellä Hiedanrannassa edes nurmikon lannottamiseen. Jaa, miksi? Tähendab, suurim probleem oli sellest, et seal samas Hiedanrannas ei neid samu töödeldud jäätmeid ei julgetud isegi mitte muru väetamiseks kasutada. Tämä ihmisten asenne, mistä oli silloin alkuun tänään puhetta, niin se, että meillä on suuri pelko ihmisen käymäläjätettä, vaikka se on käynyt, sen lämpötila nousee täällä yli 70 asteeseen, siellä ei ole minkäännäköisiä haitallisia mikrobeja eikä tautia aiheuttavia viruksia, se on tutkittu, mutta se ei riittänyt millään siihen uskoon, että siis pelkästään ihmisten asenne. Joo. See, miks seal Hiedarannas see asi ikkagi käima ei läinud ja toimima ei hakanud, oli lihtsalt inimeste, riigi kodanike hoiakud.
käimlajäätmete suhtes lihtsalt hoiakut, kuigi seesama masin seal, sellest tõuseb temperatuur üle 70 kraadi isegi, nii et mingeid kahjulikke baktereid, mikroobe seal enam ei tohiks järgi jääda, aga inimeste hoiakud eelnevatest aegadest on lihtsalt niivõrd kinnistunud olnud ja sellepärast seal tol ajal ei läinud see asi käima. Mutta onko meillä muuta mahdollisuutta kuin jotenkin murtaa tämä asenne? En tiedä, mutta ei ole täällä Suomessa päästy asiassa eteenpäin. Ja Raini praegu ütles, et ega ei teagi, kuivõrd selliseid inimeste hoiakuid on võimalik üldse muuta, ümber mõtlema panna, et Soomeski ei ole see asi palju edasi läinud praegu. Mennään eteenpäin. Seuraava olisi maatalous, jossa voisi olla tämmöinen iso ratkaisu kanssa. Eli maatalous ei tuottaisi pelkästään maitoa tai lihaa tai jotain muuta, vaan se tuottaisi myöskin lannoitteita. Järgmine probleem oleks siis maaviljelus üleüldse, mis ei oleks ainult, ütleme, loomse toidu tootmine, aga mille nii-öelda sees saaks ka toota väetisi. Ja tässä on ajateltu vielä niin, että hiilidioksidipäästöt, niin sille voitaisiin kasvattaa kasvihuoneessa. Nii et süsiniku siis saaste ja süsiniku jääkidega saaks arendada kasvuhuone kasvatust. Tietenkin omat lannoitteet ja sitten hiilidioksidi sinne, jolloin saataisiin hiilidioksidi sidottua ja parannettua, nopeutettua sitä kasvua. Nii et kasvuhoonete puhul jah, et oma väetised lisaks CO2, mis seotaks siis kasvuhoone mullas. Mutta tämänkin osalta tilanne on sellainen, että paljon on kiinnostuneita, mutta kukaan ei ole uskaltanut lähteä. Ja olukord on siiski selline, et huvitunuid on üsna palju, aga ei ole leidunud neid, kes oleks asjaga julgenud hakata edasi tegelema. Ja tämä meidän DTS-menetelmä ei ole suinkaan ainut Suomessa, vaan niitä on muitakin, mutta kaikilla on se tilanne. DTS, mikä on DTS? DTS on tämmöinen yksi menetelmä. Joo, mitä ne kirjaimet tarkoittaa? DTS. Se on tullut sitä firman perustamisen yhteydestä, Digitoilet Systeemit, joka on perustettu Se on firma nimest tulevad siis Digitoilet System. Nii et neil on siis see inimjäätmed kõik käsitletakse selle kiirkompostoriga. Joo, eli se käsittelyprosessi kestää 24 tuntia. Ja kogu see käitlemisprotsess kestabki vaid 24 tundi, kui on juba kasutuskõlblik väetis olemas. Joo, ensin se kompostori herätetään. Sinne ei voi laittaa niin kuin mitä tahansa heräte- tai pohja-ainetta, vaan sinne laitetaan tietty täsmä mikroobisto. Nii et sellesse kompostorisse tuleb täpselt mikroobid enne sisse panna nii-öelda käivitamiseks, protsessi käivitamiseks. Niin, että se lanta lähtee prosessoitumaan tietyillä mikroobeilla. Sitä ei kutsuta enää meille kompostoinniksi, vaan me kutsutaan sitä mikrotermiseksi käsittelyksi, koska kompostointi ei voi missään tilanteessa olla näin nopea. Nii et seda protsessi, mis selles aparaadis toimub, Raini ütles, et nemad nimetavad mikrotermiliseks protsessiks, et see ei olegi enam päris kompostumine, sest see protsess on sedavõrd palju kiirem. Joo. Helsingin yliopiston tiedemiehet
sanoivat, että tätä ei voi olla, ja niin se sitten on virallistettu mikrotermiseksi menetelmäksi. Nii et Helsingi, oliko se Helsingin ülikooli teadlased on öelnud, et sellist sõna nagu kompostumine sellise protsessi puhul ei saa nagu kasutada ja on hakatud kasutama sõna mikrotermiline protsess. Ja kun se sieltä tulee sieltä uunista ulos tai sieltä mikrotermisestä käsittelystä ulos, niin se on tämän näköistä, se on semmoista kuivaa, imelälle tuoksuvaa. Nii, et see, mis seal see on ka, et sun kourassa see massa siinä kuvassa. On. Ja, nii et Raini peos olev on siis see mass, mis siis 24 tunni pärast on sealt välja võetud sellest mikrotermilise protsessi nii-öelda masinast. Joo. Ja se, mikä on tässä jännittävää tässä prosessissa, se typen määrä lisääntyy, tai liukosen typen määrä lisääntyy, että jostain syystä, kun mikrotermisessä prosessissa solurakenne hajoaa. Nii et mikrotermilise protsessi puhul siis raku ehitus laguneb, kogu see mass, Raini mainis ka, et see natukene lõhnab, haiseb veidikene magusalt ja lisandub vedelat lämmastikku sellesse hoopiski. Joo. Ja koko ajan täytyy muistaa, että tähän ei lisätä minkäännäköisiä kemikaaleja. Tämä on pelkästään mikrobeille aikaan saatu. Ja kaikki mikroobit ovat maasta kotoisin. Nii et kõik see protsess, mis seal toimub ilma vähimategi lisaaineteta ja kõik need mikroobid, mis selle tekitavad, on pärit maa pinnast. Joo. No nyt Suomessa on monta tämmöistä ajatelmaa tämmöisestä niin kuin keskitetystä järjestelmästä, jossa jo toisesta laitoksesta tulee orgaanista jätettä ja sitten sitä orgaanista jätettä joko biokaasutetaan ensin tai sitten suoraan käsiteltäisiin tällä mikrotermisellä menetelmällä niin, että lopputulema aina tällaisesta olisi, että se tuottaisi lannoitetta ja sitä kuljetusta olisi vähennetty ja myöskin hiilidioksidipäästöt saadaan kuriin, kun siellä on kasvihuoneita. Ja Soomes on nüüd sellist ideed hakatud arendama, et kus siis ühest tootmiskohast tuleks siis need jäätmed, mis siis muudetakse kas biogaasiks või siis järeltöötlusega, siis mikrotermilise töötlusega siis väetisteks ja mis kasutatakse seal samas kõrval olevates kasvuhoonetes ära, et oleks võimalikult vähem transporti. Tällainen niin kuin alku oli Uudessa kaupungissa, joka on tuolla länsirannikolla Suomessa. Nii et Uusikaupunkis on siis juba sellega siis algust tehtud, ma saan aru. Siellä on biokaasulaitos, joka ottaa vastaan ihmisten ja elintarviketeollisuuden orgaanisia jätteitä. Nii et Uusikaupunki biogaasi siis tootmise tehas võtab vastu siis nii inimeste kui loomade siis jäätmeid. Joo, ja biokaasulaitoksen lämpö viedään kaupunkin lämpöverkkoon. Ja Uusikaupunki biogaasifirma toodetud soojus siis läheb linna soojusvõrku. Ja siitä syntyvät biokaasulaitoksen jätteet, eli me puhutaan mädätteistä. Ja seal tekivad biogaasitootjal siis sellised mädandunud jäätmed.
Joo. Ja siellä on nyt menossa, on ollut 2 vuotta nyt menossa, jossa tätä mikrotermistä menetelmää on testattu tämän biokaasulaitoksen mädätteiden käsittelyssä. Ja 2 aastat on siis sealsamas Uusikaupunkis siis selle biogaasi tootmise firma mädandunud jäätmeid siis katsetatud nende biotermilist töötlemist. Ja nyt ollaan hakemassa siihen ison laitoksen perustamislupaa. Ja on käimas parasjagu suurema ettevõtte asutamise jaoks loa taotlemine. Ja siellä on valmiina olemassa kasvihuone. Ja kasvuhooned on juba olemas. Ja silloin se lannoite, joka syntyy, niin sitä käytettäisiin siellä kasvihuoneessa. Ja siis biogaasi firma jäätmete, mikrotermiliselt töödeldud jäätmeid, see jäätmetest saadud siis väetist kasutataksegi nendes juba olemasolevates kasvuhoonetes. Ja siellä on myöskin olemassa kalanviljelylaitos. Ja ka kalaviljelusfirma on olemas seal. Ja kalanviljelulaitoksen kalajäte, siis se kalan kakka, on hyvä tänne biokaasulaitokselle. Ja isegi kalakasvatuse kalade väljaheited on samuti kasulikud sinna biogaasi firmasse viia. Joo, ja se nostaa tämän jätteen, tämän mädätteen kaliummäärää. Ja kalade väljaheide tõstab omakorda selle sama biogaasi jäätmete kaaliumi sisaldust. Joo, ja myöskin typpiä. Ja samamoodi lämmastikku. Ja nämä kalium on erityisen tärkeä kasvihuoneviljelyssä. Ja kasvuhoonete jaoks on kaalium eriti tähtis väetusaine. Joo. Tämä on nyt puolisuunnitelma. Lähteekö se toteutumaan loppuun asti? Ei tiedä. Kalasta muuten puristetaan vielä sitten, ja sitä tehdään nytkin jo, niin öljyä, joka käytetään biopolttoaineena. Nii et tegelikult see hange on praegu veel poole peal, et kuivõrd ta üldse õnnestub ja käima läheb, aga kalade jäätmetest veel saadakse ka vast sellist, mikä öljy se oli? Polttoöljy? Kalapuhdistamusta, vaan seda kalaöljyä. Nii et kalaõli saadakse ka sealt samast kalakasvatusest. Joo, ja sitä käytetään jo biopolttoaineena. Ja bioküttena kasutatakse seda kaladest saadud öljy. Eli koko tämä kompaktijärjestelmä ei tuottaisi jätettä. Nii et kogu see kompaktne süsteem toimikski siis ilma nii-öelda jäätmevabalt. Eli se tuottaa lämpöä, se tuottaa kalaa, se tuottaa biopolttoaineita ja se tuottaa lannoitteita. Nii et toodakski siis biogaasi kütteainena ka kala ja siis ka väetisi. Ja näitä tällaisia suunnitelmia on Suomessa muutama, mutta en tiedä, onko kukaan päässyt tämän pitemmälle kuin tämä Uusikaupunki. Ja Soomes on neid samu hankeid juba mõningaid, aga Raini nüüd ei tea, kas kui mujal oldaks veel samal moodi niigi kaugele jõudnud nagu Uusikaupunkis. Mutta on sitä tulevaisuutta. Aga tuleviku jaoks on võimalused olemas. Joo. Ja jos me saadaan tällaisia laitoksia Suomeen, niin Suomeen ei tarvitse ostaa fosforia ollenkaan. Nii et kui selliseid kinniseid süsteeme Soome tekiks juurde, siis tekiks olukord, et Soome ei peaks fosforit üldse riiki juurde hankima.
Ainoastaan typpeä tarvittaisiin ihan vähän. ja vaid lämmastikku peaks veidikene siiski väljast juurde ostma. Että lähiaika tulee näyttämään sen, että onko Suomen suunta tällainen vai mennäänkö vanhalla kaupallisilla lannoitteilla ja yhä edelleen esimerkiksi puhdistamolietteet heitettäisiin hukkaan. Ja tulevik näitab siis, et kas hakkab toimima selline välja pakutud kinnine süsteem või jätkatakse endisaegselt seniste väetistega ja muud jäätmed lihtsalt läheksid hukka. Euroopan unionihan vihreällä siirtymällä kyllä tukisi näitä investointeja. Nii et neid investeeringuid Euroopa Liit muidugi küll toetaks. Lähiaika tulee näyttämään, muuta en voi sanoa. Ja tämä on nyt sitten meidän tämän DTS:n uusi laite. Eli pystyy syöttämään tai käsittelemään 5-6 kuutiota jätettä aina tämmöinen 1 yksikkö päivässä. Ja pildi peal on siis nüüd TTS uus, nagu seal kirjas on, biomikser ja võtab vastu 5-6 kanti ja suudab toota 3-4 kanti ööpäevas. Ja näitä voidaan kytkeä rinnan toimimaan, että suurempaa ei kannata tehdä oikeastaan, vaan sitten mielellään niitä. Ja sellest suuremaid võimsuselt ei olegi mõtet teha, et selline on selline optimaalne. Ja nagu seal näha on, energiakulutus on 700-1400 kilowatt-tundi. Joo. Tällä lämmön talteenotolla saadaan pienennettyä ehkä vielä sitä. Ja soojuse siis salvestamisel saadakse seda kasutegurit veelgi suuremaks. Mä kävin Kiinassa, jossa käsiteltiin 30 tonnia päivässä aika lähellä samanlaisella systeemillä näitä biojätteitä, niin siellä oli 9 konetta rinnaan. Nii, et Raini nägi Hiinas, kuidas seal siis ööpäevas 9 sellise analoogse masinaga toodeti. Mida se oli 30 tonnia? Joo. Joo, 30 tonnia siis toodeti selliseid sitä siis jäätmetest saadud väetistä. Joo. Sitä ei prosessoitu loppuun asti lannoitteeksi, mutta joka tapauksessa sieltä tulee ihan kuivaa sellaista, mikä oli siinä mun kädessä, niin semmoista ainetta ulos. Nii et päris lõpuni väetiseks ei olnud Hiinas seda toodetud, aga tuli sellist ainet, nagu seal pildi peal enne varemalt oli näha, mis seal Raini peos oli ööpäevaga tekkinud seal masinas. Mutta tämä on täysin suomalainen laite. Ja ka see siin pildil näha on täiesti Soome toode. Joo. Sitten mitä ollaan kehitelty vielä, että kun sitä virtsaa tai pissaa, nyt ei sit Suomessa kukaan käytä suoraan, niin me ollaan testattu, tai minä ja tällainen Risto Kemppaisen Eklavater-firma testasimme. Puhutaan sähkösaostuksesta, eli saostetaan ravinteet flokkiin, jolloin jää niin kuin puhdas vesi, joka voidaan laittaa luontoon, ja sitten se ravinteikas massa, joka tulee siihen pintaan, niin sitä voitaisiin käyttää sitten taas lannoitteiden raaka-aineena. Ja se on täysin hygienistä. Niin, että virtsaa siis saostetaan. Joo. Nii et jah, Soomes on tehtud siis nüüd Raini ja tema partnerfirmaga nad on üritanud kust siis setitada. Nii et sealt saab isegi vett siis eraldi ja sete, mis järgi jääb, siis
Seda siis saab kasutada juba väetiseks. Tässä vasemmalla kuvassa näkyy... Se on siis elektrillinen, näette, jah, se on elektrillinen setittaminen. Joo. Se on patentoitu menetelmä ja... Niin, että patenteerittud menetlus on se. Et se on toinen tämmöinen tulevaisuuden linja, että missä tahansa nestemäisessä jätteessä on paljon ravinteita, niin niitä pystytään saada talteen. Nii et kuna kuses on palju toitaineid, siis see on ka üks tuleviku teema, et saada kusest toitained eraldatud. Eli tällainen on, minä uskon, että näin tuli se uusi aika, että me saadaan ravinteet talteen ja lakataan pilaamasta ympäristöämme ja saadaan tällä kasvavalle ihmismäärälle sitä ruokaa. Ja Raini nägemus on nüüd see, et see lahendaks inimkonna olukorra, kui inimese väljaheidetest, inimjäätmetest, inimesest tulevatest jäätmetest saadaks siis eraldatud kõik need vajalikud, maaviljeluseks vajalikud toitained, millega siis toota inimesele maapinnast toitu. Mielelläni kuulisin, jos on kysymyksiä. Onko aikaa? Joo, Raini vastaks küsimustele, kui need nüüd on. Ma küsin eesti keeles. Ma küsiks, kas on kontrollitud ka nende ravimijääkide suhtes siis need inimeste väljaheited, et loomakasvatuses on ta selline kahe otsega teema, et öeldakse palju antibiootikume sees, et aga kas inimeste väljaheited on ka nagu kontrollitud ja siis nagu vaatatud, et on ohutuse kraam? Nii on ka siis niitä olosteita kontrolloitu siis lääkkeiden sisällyksen puolesta, että paljonko niitä siinä sisältyy, koska eläinten olosteet, ne on kaikki Virossa kyllä kontrolloitu niiden mukaan. Eikö kuulunut? Pilt on kinni. Ma võin vastata lühidalt, Piret Pihtja olen, et Soomes on tehtud uuringuid ja Eestis ka. Ja lühidalt, et soomlased jõudsid järeldusele, et ravimijäägid on võimalik komposteerida, komposteerides turbaga eemaldada 2 aastaga ja eestlased jõudsid samale järeldusele saepuru kasutades. Nii et on võimalik. Rapportaas. No niin. Kuuluuko? Niin, Raini. Joo. Joo, nyt kuuluu. Joo, nyt kuuluu. Joo. Kuuliko kuka mun vastausta? Ei kuultu sinun vastausta, ja kun tässä oli poikki koko se internet ilmaverkkoyhteys, mutta tässä meidän Piret vastasi kysymykseen tässä mitä Suomessa on tehty,
mutta nyt kuunneltaisiin sinunkin vastausta. Joo, siis meillä on tehty aika paljon kasvatuskokeita. Ja kasvatuskokeiden tuloksissa ei ole mitään sellaista haitallista havaittu. Eli maaperään voi tietenkin jotakin jäädä, mutta kasveihin ei ole tullut mitään. Niin, että Suomessa... Hormonit hajoaa käsittelyssä ja osa lääkeaineista. Niin, että Suomessa tehtud katsetuste puhul on nii, et hormoonid ja osa siis ravimite ainetest, need juba käitlemisel, sellel mikrotermilisel käitlemisel nii-öelda hävinevad, midagi jõuab ka mulda, aga taimedesse enam mitte. Juuri näin. Niin. Oleks üks küsimus seoses kortermajadega, et kas sellist lahendust oleks a la kortermaja keldrisse ka võimalik teha ja kui suur peaks selline kortermaja olema? No niin, nyt onkin sama kysymys, mikä oli siellä Hietarannassa, että onko kerrostaloissa mahdollista siis käyttää tämmöistä menetelmää, kuten sen näytit siellä, ja kuinka iso tai mikä sen kapasiteetti voisi olla? Nyt mä vastaan siihen, että meillähän oli suuri suunnitelma tehdä tänne Hietarantaan talo, jossa olisi tällainen kellarissa ollut. Mutta kun Hietaranta yhtiöityi ja tuli uudet johtajat, niin nämä suunnitelmat kuopattiin. Mutta tarkoitus oli, että siellä Hietarannassa kellarissa olisi tämmöinen käsittelylaite, johon sitten johdettaisiin niitä käymäläjätteitä ja niin, että se tulisi sitten ulos semmoisena kuivajauheena. Monenko kerroksinen se oli tarkoitettu tällaisen kerrostalo, jos tullut sinne? Se oli sellainen, siinähän olisi monta muutakin tutkimuskohdetta ollut, että se olisi ollut 2 tai 3 kerroksinen. Mm-hmm. Jah, nii et seal samas Tampere Hietarannas oli mõte, et sinna oleks tulnud 2-3-korruseline maja, aga oleks ka mujalt kohtadest kogutud neid siis jäätmeid kokku sinna ja maja keldris oleks olnud jah, siis seesama seade. Aga tulid uued omanikud ja asi jäi katki. Niin. Mutta jos joku olisi kiinnostunut, niin sitä, ilman muutahan sitä kannattaisi jatkaa. Jah, aga kui kuskil mujal oldaks sellest süsteemist huvitunud, siis igal juhul tasub sellega edasi minna, selle kasutamist jätkata ja edasi arendada. Aga siis Raini meil küsimusi ei paista tulevat. No niin, tuntuu, että hetkellä ei ole kysymyksiä, Raini, sinulle. No niin. Joo, vastaukset on saatu. Kas Raini näeb ka siit meie pilti? Raini, näetkö sitä tästä huoneesta kuvaa? Näen kyllä. Joo. Joo. Se on paljon hienompi kuin tämä minun huone täällä. No sähän olet luostarissa. Raini, kuna sa oled kaugel, siis sinu ettekande kingitus jõuab sinuni natuke hiljem, kui sa tuled siia kunagi suvel meile külla, nagu kokku lepitud on. Aga ma arvan, et see kaamera nüüd näitab ka seda raamatut
Niin, tämä on sitten nyt kiitoslahja sinulle, Raini, kun vaikkakin olet nyt etäällä, että kun kesällä jonain tulet myös Viroon ja sitten saat lahjasi. See trükis on valmis saanud just nüüd kuu aega tagasi, maikuus. Tämä kirja on just valmistunut nyt kuukausi sitten, tai oikeastaan siis edellisellä, siis toukokuussa. Minä kiitän. Ja siis see jääb siis sind ootama, see raamat, ja me väga täname sind. Niin, tämä kirja jää sinua odottamaan ja me kaikki kiitämme sinua paljon. Ja minä toivotan teille oikein hyviä päivänjatkoja. Ja me saame nüüd minna edasi ajalise võiduga 15 minutit päevakavas eespool. Nii et nüüd on siis ülekanne Roomast tehtud. Esimese ettekandja oleme saanud nii-öelda purki. Hiljem saab seda järele vaadata. Kes on tulnud ja varem ennast kirja pannud, võib panna meie registreerimislauale autogrammi, kirjutada siis oma allkiri, sest et seda ülekannet toetab Põhjamaade Ministrite Nõukogu Eesti esindus ja kes ei ole ennast kirja pannud varasemalt ja on pannud sinna lehe peale ka nüüd käekirjaliselt, et siis on seal mustrikood seina peal, sealt seinast nüüd kukkus korraks alla, aga siin veel on ja pärast panen kõik need mustrikoodid tagasi, et siis sealt on võimalik võtta telefoni see samanegi link ja kohe sealt ära täita need kohad, mis on, et meil oleks nagu digitaalselt kõik olemas, et me käeliselt kirjutatud e-posti aadresse ei pruugi välja lugeda nii, nagu nad täpselt on olnud, sest pärast me tahaksime saata teile ka ju siis informatsiooni selle kohta, mis ettekanded olid ja mingid muud täiendatud liinid ka. Ja teine uudis oli see, mida ennest sai enne Raini ettekandet tehtud, et meil on sõna võistlus lahti läinud, ka need mustrikoodid panen siin vahepeal pausi peal üles. Ja siit maalt on nüüd 15 minutit pausi, veepausi, kohvipausi, mida iganes, 15 minutit. Selle aja peale panen valmis järgmise ettekande ja saavad siis järgmised väliskülalised siis Arja ja Antero sõna, aga praegust 15 minutit pausi, saate siis juttu ajada, veel täiendavalt kirja panna, allkirju anda, vett, kohvi, mida kätte saate. Aitäh!